Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo mawa uno muli ndine Austin Kachipea. Kumapoyamba nayi mitu yake. Bungwe la World Food Program WFP ndi boma la Malawi asaina pangano logula chimanga cholemera matani 48,000 cha ndalama zokwana $35 million. Kampani ya Salima Sugar yati ikuwunikanso ntchito zake kuti kampani ipite patsogolo. Mafumu a m'boma la Mwanza ayamikira ntchito gawa chimanga kwa anthu osowa yomwe boma komanso atsogoleri a mipingo akuchita polimbana ndi njala yomwe yakhudza madera ambiri kamba kang'amba. Bungwe la World Food Program WFP ndi boma la Malawi asaina mgwirizano wogula chimanga cholemera matani 48,000 cha ndalama zokwana $35 million. Banka ikulu pa dziko lonse la World Bank ndilo lipereke thandizo la ndalamazo. Mkuloona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Charles Kalemba wati mgwirizanowo uthandiza mabanja omwe akuvutika kamba kosowa chakudya mdziko muno. Munga takhala tikufotokozera kuti tikuthandiza anthu pafupi 5.7 million amene anapezedwa mu Juni chaka chatha. Tikudziwa kuti nambala inakula ndiye tikanapitilizabe kuyang'ana kuti kodi tithandiza bwanji. So pakanali pano tikanalibe ndi kufuna pafupi 84,000 metric tons ya chimanga chakuti tifike kumapeto kwa season ino. Koma mukaonanso mene zilili cha nthawi imene ya mvula isina yambe bwino kusonyeza kuti tikuyeneka tipitilize. Ndiye chithandizo china chilichonse chimene chikubwera ndi chithandizo chofunikira kwambiri. Anzathu a WFP tikugwira nawo ntchito limodzi andi tikupitilira kugwira nawo ntchito limodzi ndi othandiza eni amene amatigwira padzanja nthawi ngati zimenezi. Komanso tikufunika tiyambe kuyang'ana kuti kodi tipanga chani kuti zovuta ngati zimenezi zisangokhala pobe chifukwa pali ndondomeko zimene tingapange kuti njala tiyambe kuthana nayo. Mawake mkulu wa bungwe la WFP m'mayiko akumwera mu Africa Eric Pedersen wati mgwirizano uthandizanso kulimbana ndi mavuto akusintha nyengo. Mawake anthu omwe apindula ndi ngongole ya fetereza kuchokera ku bungwe la NIF ayamika bungweli ponena kuti ndondomekoyi ithandiza kuti akhale odzidalira pa chakudya ngakhalenso pa chuma. Izi ndi malinga ndi kukhazikitsa kwa ndondomekoyi mchigawo chakumawa komwe mabanja osiyanasiyana akuyembekezeka kupindula. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Ngati njira imodzi yofuna kulimbikitsa ulimi mdziko muno kuti anthu adzikhala ndi chakudya chokwanira, bungwe lobwereketsa ndalama mdziko muno la National Economic Empowerment Fund NIF lakhazikitsa ndondomeko yopereka fetereza wangongole kwa mabanja opitirira 800 maboma a Nchewu, Machinga ndi Mangochi. Poyankhula pokhazikitsa ndondomekoyi, mkulu wa bungwe la NIF Humphreys Njetseni anati izi zithandiza kuti mabanjawa akhale ndi chakudya chokwanira komanso odzidalira pachuma. Malingana ndi Njetseni, NIF ipitiriza kupereka feterezayo ndi cholinga cholimbikitsa ulimi wanthirira mdziko muno. Tikangomaliza kupereka feterezayo mwezi wa February amene ndi wa ulimi wolira mvula, ndiye kuti tipitirizaso kulemba mayina ya ena kuti apatsenso aulimi wanthirira amene tiwapatse Marichi Eseyu mpaka na July. Ndiye kuti kamalo August tiyambepo dongosolo la iwo amene adzalimeso ndi mvula ya chaka chikubwerachi. Ndipo alimi omwe alandira feterezayo alizowathandiza kukhala odzidalira pachuma komanso pa chakudya. NIF yatithandizira kuti tingathenso kulima malo akulu kwambiri chifukwa choti zipangizo zotiyenereza kuti tilime malo akulu tinazo. Pamene kuyambirirako nayo sitingakwanise kupeza zipangizo zochuluka choncho kuti tilime malo akulu.
wachiwiri kwa nduna za ulimi a Benedicto Chambo omwe anali nawo pa ulendowu anati maboma amachinga ndi mangochi apindula kwambiri chifukwa ali nkuthekera kochita ulimi wanthirira. Talimbikise sopano ma sections onse agriculture amene ali mudera kuti tiyambe kuunika sopano nkhani ya nthirira. For section iliyonse kuli misinje, kuli madamu, komanso kuli iso titha kunena kuti mazi ena ake timati residential moisture oti mvula ikangoti yatha mazi aja amakhala alipobe koma anthu amafunika kuti amwina azale chani mbewu mmene mujamu. Mose ma section ambiri zilimu. Padakali pano bungwe la NIF lalimbikitsa anthu omwe sanalembetse kuti akalembetse mayina awo kuti apindule ndi ndondomekoyi. Dave Umar, MBC, Mangochi. Komiti ya nyumba malamulo yoona zolemba nkhani ndi kufalitsa mauthenga yauza bungwe la MACRA kuti lilimbikitse kuphunzitsa ndi kudziwitsa anthu mdziko muno za cholinga cha makina omwe akufuna kugula omwe akuti ndothandiza kufufuza kufalikira kwa mauthenga abodza. Wapampando wa komiti a Susan Dosi walankhula izi pamapeto pa msonkhano omwe anali nawo ndi abungwe la MACRA. Anatifotokozera ndithu kuti kampani yonanena kuti yapangako zimenezo kumayiko ena ndi ena ndiye anafotokoza ndithu kuti apitiriza kugwira nafe ntchito ngati fa komiti ya media kuti tizitha tione kuti ndondomeko yonse yayenda motani komanso kufotokoza kwawo ndondomeko yachedwa kwambiri chifukwa sinanga zimatengera kunena kuti mene ena akumakambira kuti imwina akufuna abwerese ndondomeko chifukwa kuli chisankho ananena kuti zimenezo sizoona chifukwa kuti zachedwa kwambiri chifukwa cha ndondomeko imene imakhalira kuti agule zinthu kusongeza kuti ndondomeko imene iyi sikuti somwina iyamba kugwira ntchito pompano kutengera ndi imene ndondomeko zimakhalira amatiuza kuti mwina mpaka na December kapena January chaka chamawa ndipo amene zapezeka kuti makina amenewa amaliza kugula koma si chinthu chonena kuti lero ndi lero kuti apezeka kuti agula iyayi kutengera ndondomeko za boma amene zimakhalira. Mawu ake mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman anati akambirana ndi komiti zonse zokhudza makina omwe bungwe lawo likufuna kugula kuti adzathandize kuzindikira komanso kulimbana ndi mauthenga abodza pa masamba a mchezo. Mashina amene ali ndi kuthekera akugwiritsa ntchito zimene pa chizungu amazitcha kuti artificial intelligence zimenezi ndi zimene zikuwerenga zimene zalembedwa m'masamba mchezo. Mashina amene asakuwerenga zinthu zimene zili mkati mwa mafoni a anthu zinthu ngati WhatsApp, ma SMS, zinthu zimene zonse zingawerengedwe. Koma chinthu chimene munthu alemba pa masamba mchezo chimenecho mashina amene azitha kuwerenga akawerenga mashina amene azitha kuona kuti kodi nkhani imene ikuyenda motani. Ndi cholinga chakuti ife ngati MACRA tibwere ndi ma program komanso ndi zilingaliro zina ndi zina zoti tithandizire kuwapatsa Malawi upangiri oyenera kuti Malawi athe kuona kuti kodi nkhani yabodza imaoneka bwanji, nkhani yosakhala bwino imaoneka bwanji. Izi zikuyenera kuchitika chifukwa kuti anthu ambiri masiku ano akangodzuka choyambirira kuti apange amagwira foni yawo mwina kuona masamba mchezo kuti aone kuti kodi nkhani zimene zikuzungulira kunjako ndi zotani. Ndi akamapanga ziganizo tsiku lawo lija limakhala kuti ziganizo zija zikutengera ndi zinthu zimene ayamba kuona ndi anthu akamakhala kuona nkhani zolakwika zokhazokha maganizo awo azipangaso ziganizo zolakwika. Mabungwe omwe amagwira ntchito ya ulimi ofodya omwe ndi Atama Farmers Trust, ARET komanso Tobacco Commission ati alimbikitsa kudzala mitengo yochuluka pofuna kulimbana ndi vuto la kuonongeka kwa mitengo poti ulimi ofodya umagwiritsa ntchito mitengo yambiri. Wapampando wa bungwe la Tobacco Commission a Geoffrey Chapola ati mabungwewa adzala mitengo madera omwe kumalimidwa fodya ochuluka. Emmanuel Chimutu wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Pamwambo odzala mitengo yoposa 6,000 dera mfumu yaikulu Suza ndi Mphomwa mboma la Kasungu, nthumwi zochokera ku mabungwe ogwira ntchito ya ulimi wa fodya ogwira ntchito ku khonsolo ya boma la Kasungu komanso anthu am'madera ozungulira anagwirizana zogwirira ntchito limodzi kuti athane ndi vuto la kuonongeka kwa chilengedwe. Wapampando wa bungwe la Tobacco Commission a George Chapola yemwe adatsogolera mwambowu wati mabungwe yawo ndi odzipereka poonetsetsa kuti mitengo ikusamalidwa. Achapola atinso ngati anthu angakwanitse kusamalira mitengo zikhonza kuthandiza kuthana ndi vuto la kusowa kwa mvula lomwe lakhudza alimi afodya komanso ambewu zina. Tabwera pano chifukwa chakuti umbuyoku wamanena kuti ulimi wafodya
ndi umene kuononga mitengo yambiri mdziko mwathu muno. Iyi ndayituvomera kuti mfoja limagwiritsa ntchito mitengo, koma ndaliyese mdziko muno kamagwiritsa ntchito mitengo. Kaya umanga nyumba, kaya makala, kadi nchani, timagwiritsa ntchito mitengo. Tsono ife tikufuna tionetse chitsanzo kuti udindo umenewo wodzala mitengo ukhale wa Malawi aliyense. Mkulu woyang'anira nkhalango ku khonsolo ya boma la Kasungu Fletcher Muhone ati kupitirira kwa mchitidwe wotcha makala komanso ulimi wa fodya ndi zina mwa zomwe zadzetsa vuto la kutha kwa mitengo. Ndipo iwo anapempha magulu okhudzidwa kuti agwire ntchito limodzi poonetsetsa kuti akudzala mitengo komanso kuti akuyisamala bwino. Takatuza mitengo chaka ndi chaka. Pomwe tingotenga muna zaka 5 zizi. Mafiga manamba omwe takhati kwa chula kuti chaka chino tasambengo mwakuti tingowongesera manamba amenewo. Kena kuti talingalira kuti ni mitengo ingati yomwe yapulumuka. Mpeza kuti ni mitengo ichepa zaidi. Ya ndiye zimene zikupangisabe kuti mitengo yomwe imapulumuka izikhala yochepa. Ndiye ife tikufunsa kwambiri kuti pamene tikuzala mitengo iyi tendionesese kuti mitengo yathu izakhale kuti ili moyo even nthawi ikubwerayo. Mabungwe ogwira ntchito yoona za ulimi wa fodya atatuwa anakhazikitsa tsiku limodzi pa chaka lodzala mitengo, ndipo ntchitoyi akhala akuyigwira kwa zaka zitatu tsopano m'madera omwe anthu amalima fodya ochuluka. Kampani ya Salima Sugar yati ili ndi chikhulupiriro kuti ndondomeko yowunikiranso magawo onse a kampani ithandiza kuti ntchito zake ziyende bwino ndiponso mwakadaulo. Polankhula ndi MBC mzinda wa Blantyre komwe zokambiranazi zili mkati, a Wester Kosamu anati ndondomekoyi imayenera kuchitika m'mbuyomu, ndipo iwo afotokoza zambiri. Imene ndiofunika kwambiri chifanira kuti kampani iyi imene naipezera inalibe chizungu chotchedwa organogram, kuti maudindo a kampani ali motani kuti kuyambira pa bwana wamkulu fika m'musi tikwatcha kuti mayina ake ndi chani, anthu amagwira ntchito yanji panalibe. So tinapempha bungwe lili la Omega Consultants kuti atifufuzire atilangize bwinobwino imene kampani imaonekera nkhope yake. Chifukwa Salima Sugar nkhope inali nayo sungerekeze makampani ngati Rovo, kaya Niko, kaya jana ayi zinakhala mwana chiyankhulo cha masiku ano nyambwali. So lero tipezeni akatswiri odziwa amene kampani timayenera kuyiruka. Ndi panopa mwambo ngoti tupita kumapeto tifuna tikhale ndi document yomaliza yoti tikapeke ku board kuti Salima Sugar tsopano tifuna idzioneka chonchi. Awa ndi malamulo amakampani. Kampani imakhala ndi board, CEO, management. Maudindo amene achiwosa amene mwalimba ntchito amakhala olimbidwa bwinobwino kuti udindo ntchito yake ndi udindo ntchito yake. Ndipo udindo maphunziro ake munthu ogwira ntchito apa akhale ophunzira motere. Akhale ndi experience ya ntchito iyi motere. Kuno timantolana. Iwe bwera khala apa. Iwe bwera khala apa. Tati azizite kuyambira lero pita kusogolo. Tilembe ntchito anthu potengera ndi malamulo amene anzathu atifotokozerera. Padali pano akosamu ati pakhala kusintha kwakukulu pakayendetsedwe ka kampani zomwe zidzakhale zokomera boma komanso makasitomala ake. Kugwira ntchito mwakadaulo kukuyambika panopa pogwira ntchito athu zithandiza kuti no kampani ikwere mwachangu. Choti akugwira ntchito chopanga chawo akuchidziwa. Amene akugwira ntchito kumunda kuchotsa nzembeyi kuti iphuke nzembeyi adziwa ntchito yawo imene ili komanso malire ntchito yawo yakulikiza pati. Kupanda izizi ndikuti tisamayembekezere kukhala zabwino makampani ina iliyonse ngati kugwira ntchito alibe ukadaulo. Sitikwafotokozera chimene ayenera kupanga pa udindo wawo. Ndi thandizo imene likhali nalo ku kampani panopa ndikuti amene agwira ntchitowa amene mwaonawa ndi amene atsala komanso amene titi alembe ntchito amene kulembe ntchito nu fatire mpasa mapiyala awotu muzikati yankhulira kampaniko koma ngati ngokulembani ngokutolani ndi bokhu ili likutulukali limene linene mtundu wa piyalawo, mtundu wa general manager, mtundu wa CEO, mtundu wa factory engineer, mtundu wa irrigation engineer, kuti anthu akadzakhaloneka bwanji makamaka mtemu za maphunziro awo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Tentionenso mito yake.
bungwe la World Food Program WFP ndi boma la Malawi asaina pangano logula chimanga cholemera matani 48,000 cha ndalama zokwana $35 million. Kampani ya Salima Sugar yati ikuwunikanso ntchito zake kuti kampani ipite patsogolo. Mafumu a m'boma la Mwanza ayamikira ntchito gawa chimanga kwa anthu osowa yomwe boma komanso atsogoleri a mipingo akuchita polimbana ndi njala yomwe yakhudza madera ambiri kamba kang'amba. Sukulu ya ukachenjede ya Nkhoma yomwe ndi mpingo wa pansi pa mpingo wa CCP ya Nkhoma yatitsatira mapulani achitukuko a 2063 pogwiritsa ntchito ndondomeko yakagwiridwe kake ka ntchito kwa zaka zisanu zikudzazi. Zambiri mulipotiri la Abdul Rahim lomwe akuwerenga ndi Eunice Jovu. Sukulu ya ukachenjede ya Nkhoma yakhazikitsa ndondomeko ya zaka zinayi 2024 mpaka 2028 potsatira mfundo za chitukuko za Malawi 2063 komanso momwe ntchito za sukulu za ukachenjede zingakwezere chitukuko kuphatikizapo za uzimu. Mkulu wa sukulu ya Nkhoma University Mbusa Edward Tembo wati ndondomekoyi ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za sukuluyi komanso kuthandizira kukwaniritsa masomphenya a dziko la Malawi pa chitukuko. Masomphenya wathuwa sitinanguwa konza ngati patokha koma tinaonanso kuti masomphenya ako mu 2063 akuti chani ndife tsopano tulowapo ngati othandizira kukwaniritsa chifukwa mpingowo uli m'bomamo ndi sitingachite padera tinochitira limodzi. 2063 kulibe wa mpingo kukhalanso wina wa padera ndi mmodzi 2063 mpingonso 2063 wake namweyonso sitikwaza wathu namweyo tidakoza kale pachake tiri kuchita molingana ndi zimene zili mmenemo titendere limodzi. Polankhulapo mmodzi mwa aphunzitsi akuluakulu pa sukuluyi Amagi Madimbo ndondomeko yakagwiridwe ka ntchitoyi ili ndi kuthekera kokwaniritsa zina mwa mfundo za kafukufuku zomwe sukuluyi imachita pothandizira chitukuko cha dziko. Kwambiri timanena kuti ngati university tayika patso chidwi chathu kwambiri pochita kafukufuku wa zinthu ngati zimenezi tiyikaze nkhawa za malingaliro kaya zimenezi anthu amachitana nkhaza unena udzera muzolemba kaya kudzera mamatenda pali madera ena amene tifunika tichite kafukufuku research kuti tipeze kuti chimachititsa nkhawa imene injani komanso zina zimangofunika anthu apatse chidziwitso pachizungu amati awareness kuti anthu akhoza kudziwa kuti ichi chikatere ndikuti ndachitidwa nkhaza ndikachitidwa nkhaza ndifunika nditere kuti ndithandizike ndefe ngati a university tichita madaladala kuti anthu akhale akudziwa tiwafikire anthu tiwapatse ziphunzitso zoyenera. Sukulu ya Nkhoma University inayamba kugwira ntchito zake mchaka cha 2013 pasi pa mpingo wa CCAP Nkhoma Synod mogwirizana ndi mpingo wa Dutch Reformed Church wa ku South Africa. Mafumu boma la Mwanza awalimbikitsa kuti adzika Mulungu patsogolo pa ntchito yawo kuti akhale atsogoleri opambana. Mkulu wa utumiki wa Salvation for All Ministries Apostle Clifford Kawinga amayankhula pa bwalo la Admark dera pakati mbomali pomwe mapereka chimanga kwa mawanja omwe akusowa chakudya. Beatrice Juma wafika ndi ripoti. Apostle Kawinga anati kupereka chimangachi ndi modzi mwa njira zothandiza boma pa pempho lake loti akufuna kwabwino athandize anthu amene akuvutika ndi njala m'dziko muno. Iwo anati ngati mpingo ndi udindo wawo kuthandiza boma ndi zochepa zomwe ali nazo ndipo anapempha anthu kuti azikumbukiranso kuwafikira ndi thandizo anthu amene amakhala m'madera akutali kovuta kufikako. Apostle Kawinga anapemphanso mafumu kuti azichita chilungamo ndi kukana katangale. Pamenepa Apostle Kawinga anapemphereranso mafumu onse omwe anafika pamalowa. Fumu ndiyofunikira tikapanda kufumu kutembenuka mtima dziko limakhala lotembenuka limakhala la ziphuphu losaweruza anthu njira yoyenera limakhala anthu ena amasangalala ena amavutika komanso mzinda umakhala osapulumutsidwa
tsogolo limene ndi chiyambi cha nzeru ndipo pambuyo pachifukwa ichi kwatikomera ife kuti tayambire mafumu kwaphunzitsa kwalalikira mfumu imodzi ikatembenuka mtima ndithu chitukuko cha mudzi cha mtawuni cha koma cha dziko la Malawi chimaoneka chifukwa mfumuyo yapulumutsidwa. mafumu anawapatsanso mabaibulo ndi kuwalimbikitsa kuti azifunafuna nzeru ya Mulungu nthawi zonse pa ntchito yawo. Apostolo Kalingana apemphanso boma kuti liganizire zotsitsa mitengo ya zipangizo za ulimi kuti Amalawi ochuluka apindule ndi ulimi choncho kukwaniritsa khumbo lokhala ndi chakudya chokwanira m'dziko muno. Mawu ake Group Village Head Mulongolola anati njala yavuta kwambiri mderali koma ali ndi chiyembekezo kuti anthu akolola ngati mvula itagwe bwino. Kwa ifeyo ngati mafumu kuno Mwanza Central ndife okondwa kwambiri chifukwa chamene kunja kulili njala yavuta kwambiri okuti thandizo limeneli lithandiza anthu athu masiku awiri atatu m'manyumbamo malinga ndi mavuto amene tili nawo pakati pathu okhudzana ndi njala. Kwa ifeyo ndife anthu achimwemwe kwambiri chifukwa thandizo limeneli lafika nthawi yake. Mabanja pafupifupi 3,000 omwe akusowa chakudya analandira chimanga makilogalamu 15 aliyense. Beatrice Juma, MBC, Mwanza. Bungwe la Chiromoni Girls lapereka zipangizo zophunzirira pa skulu ya primary ya Lumbira mu mzinda wa Blantyre. Polankhula pamwambo wa pampando wa gululi, Mayi Cecilia Mwiya anati ichi ndi chilimbikitso kuti atsikana apitirize maphunziro awo. Juliana Mlungama walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Atatha kupereka thandizoli wapampando wa gululi Cecilia Ngwani Mwiya anapempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize atsikana kupitiriza maphunziro awo. Ifeyo takhala basa Chiromoni Girls tinaganiza kuti tizapeke uniform kwa ana amene alibe mbona kuthekera kukhani uniform. Cholinga chathu nchoti titukule maphunziro awo makamaka kuti ana Chiromoni muno akhala otukuka pa maphunziro. Mapulani athu sakuthera pompayi tikupitirira ndithu chimene chindi chiyambi chabe chimene taonetsa lerochi koma tikhala tikupitirira mtsogolo muno kuti Chiromoni wathu akhale otsogola komanso wala ndi wambiri yabwino. Mmodzi mwa ophunzira Patricia Wala anati ndokondwa kukhala mmodzi mwa anthu olandira uniform. Mmodzi amene ndanena zinthu zomwe agawa gulu la girls ndipo ndapindula nazo zinthu zivake mayanga analibe kukwanira kuti akanathondi fomina ndilo sangala kuti ndi fomina ndipo Mulungu adalisi. Atsikana osachepera 60 apindula ndi ndondomekoyi. Kupatula uniform ya sukulu, Chiromoni Girls Initiative yaperekanso zolembera ndi makope. Munkhani za masewero, konsolo ya mzinda wa Zomba yati ndiokhutira ndi mmene mpikisano wa Mayor's Trophy wayendera. Mfumu ya mzindawu a Christopher Jana ndiomwe anena izi pamapeto a mpikisanowu omwe unayamba chaka chatha. Norbert Jameson wadza ndi ripoti. Police Primary School ndiomwe yakhala akatswiri ku mpira wa miyendo itagonjetsa Chikowi Primary ndi zigoli ziwiri kwa Adum. Koma ku mpira wa manja Kobe Primary ndiomwe yachita bwino itagonjetsa Police ndi zigoli 27 kwa 10. M'masewero othamanga Jenny Mpunga anakhala katswiri kwa atsikana pothamanga mtunda wa 100 meters pamene Crispin Nkoma ndiye anachita bwino kumbali ya anyamata. Pa mtunda wa 200 meters katswiri wa atsikana anali Hamida Kamoto pamene Zandire Anderson ndiye anachita bwino kumbali ya anyamata. Mawu ake Ajana anati mpikisanowu waposa wa zaka zonse. Zimene apanga FDH World Bank chikuyenera tingwabweza solemu. Wabweza solemu kwake ndikusegula makaunti ambiri ku banki yawo kwapanga support business yawo. Chifukwa mtaona lero lima Mayor's Trophy akhambwe museseza chilike zochitika lero. Ground alichenesa bwino komanso ma team anachenesa bwino. Anthu ambiri pano pali ma uniform ma t-shirt a blue kala yawo akwality yabwino. Osonongopanga zinthu kuti bwana athane nafe koma apanga chilungamo bwezera zinthu zikwanthu. Iwo abwera ndipo akhazikika sakuchoka. Soza kuti mwayi woti anyamata kuzongonetsa matali mtown mu Zomba muno ulipo ambiri. Ndipo mkulu ona zamalonda ku banki ya FDH Alevi Nkunika anati anakhutira ndi luso lomwe ophunzirawa anaonetsa. Ifeyo monga ngati banki ndipo okondwa kwambiri ndipo okhutira zedi
zimene taona lerolo nzozizwisa kwambiri kuti awa ndi ana achisozera ali ku primary school koma mpira umene akusewera wamanja ngakhale wamapazi football zoopsa kwambiri zonyadisa ndipo zikupereka chikhulupiriro kuti ma national team athu kutsogoloko onse ampira wamanja komanso wamiyendo alingazakhala ma national team amphamvu kwambiri. pokhala akatswiri Police Primary komanso Kobe Primary School alandira ndalama zokwana 1.5 million kwacha iliyonse ndipo achiwiri awo atenga 750,000 kwacha. sukulu zokwana makumi anayi 30 ndi zomwe zinatenga nawo mbali mu mpikisanowu. banki ya FDH imathandiza mpikisano wa Mayors Trophy kuzomba ni ndalama zokwana 20 million kwacha. Norbert Jameson, NBC Sport. munkhani yachisoni akuluakulu a asilikali ankhondo mdziko muno a Malawi Defence Force MDF ati asilikali atatu a dziko lino afa mdziko la Democratic Republic of Congo DRC komwe anapita kukakhazikitsa bata pamodzi ndi asilikali a m'mayiko ena. mneneri wa gulu la asilikali a dziko lino a Emmanuel Calvin Mlelemba ati izi zachitika pomwe asilikaliwo anali mbali imodzi ya asilikali ankhondo ochokera mbungwe la mayiko akumwera mu Africa la SADC. malinga ndi Mlelemba asilikaliwo afa pomwe akuti kunali kuomberana ndi gulu la zauchigawenga la M23 lomwe likuvutitsa kwambiri chigawo chakuvuma mdziko la DRC. padali pano Mlelemba ati afotokozabe zambiri za nkhani chifukwa adakafufuzabe. pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. bungwe la World Food Program WFP ndi boma la Malawi asaina pangano logula chimanga cholemera matani 48,000 cha ndalama zokwana $35 million. kampani ya Salima Sugar yati ikuwunikanso ntchito zake kuti kampani ipite patsogolo. mafumu a mboma la Mwanza ayamikira ntchito gawa chimanga kwa anthu osowa yomwe boma komanso atsogoleri a mipingo akuchita polimbana ndi njala yomwe yakhudza madera ambiri kamba kang'amba. mnali ndine Austin Kachipeya kufunirani tu mawa opambana.